Halklararası konferenţiyada pay aldılar pedagogika hem bilim uurunda bilimcilär edi devlettän. Konferenţiyanın baş neetlerin birisi oldu pedagogika zanaatlarının populärizaţiyası, nışannadı Komrat devlet universitetinin pedagogika hem psihologiya kafedrasının başı Oksana Kurteva. O temalar, angıları teklif edildilär pay alannara, pek önemli büünkü gündä. Bu temalar pek derindän açıklandılar bizim musaafirlerimizlän bilim işlerindä. Konferenţiyanın baş neeti başka devletlerin uzmannarınnan barabar baalantı tutmak hem onnarın becermeklerini bizim işimizdä esaba almak hem kullanmak. Konferenţiyanın işi birkaç bölümä pay edildi. Sekţiyaların birisindä didaktika kadrolarına deyni milletlärarası kultura baalantısı treningi geçirildi. Bitki yıllarda bu tema pek aktual oldu bizim cümlemizdä, nışannadı pedagogika bilgileri doktoru Mariya Yanioglu. Это не только актуально, это сегодня одно из самых необходимых качеств и профессиональных компетенций, которым должен обладать и обладает. Büünkü üüredicilerä deyni bu tema pek önemli. Bunu esaba lääzım alsınnar üüredicilär herbir basamakta. Büün cümnedä siirek karşı gelmää var nicä tek kulturalı ayleyi. Bu diil sade cümnä fenomeni, çünkü büün biz yaşêêrız ölä cümnedä, neredä var çok kulturalı, çok milletli, çok bakışlı insannar. Потому что когда мы говорим о межкультурье, надо сказать, что межкультурность — это не только социальный феномен, но это и общение двух людей, разной национальности, разной культуры, разной религии, разных поколений, разных взглядов и так далее. Üüredicilerä deyni derindän verildilär uşaklarda başka milletlerä dayanıklık hem saygı duygularını terbiye etmesi prinţipleri, nışannadı Komrat Stepan Topal adına uşak başçasının terbiedicisi Elena Dragu. Полезная конференция, очень нужная конференция. Pek faydalı hem lääzımnı bu konferenţiya nicä terbiedicilerä, ölä dä üüredicilerä deyni. Çok milletlerin var olması cümnemizdä üüreder bizi olmaa taa dayanıklı biri-birimizä, sevmää hem inanmaa biri-birimizä. Взаимопониманию, уважению, отношению друг к другу и любви. Konferenţiyanın süresindä pay alıcılar temsil ettilär kendi bakışlarını hem tekliflerini üüretim sistemasının kalitesinin üüseltmesi için. Alöna Terziç, Födor Çaksıda, Artöm Topal, GRT Haberlär.